थमजरी ISTV की पाउमिंग ताबिरी बसिंग तराम नोचरी ngasi मरुba पाउदा Delhi Congress government tubana lakadori Lok Sabha mikhalda kariguma chaitheng amata pibangam loi haina MPCC ki president gakhangam na phongdokre Malemgi awana tarba music thawai kannana bhona bada mating oinana ba iom sanu sarmilana International Committee for Red Cross Society da lupa lakh mari mating pangkhre amadi taratruk suba Lok Sabha mikhalda praja sing mapung phana saruk yahanna ba akhanaba thorang kaya pakhalagani haina Chief Election Officer Nabikishona phongdokre hauju pau sandona pizari Hanak Delhi da Sila Dixit ki Congress Sarkar tu khiba aduna labliba tarataruk suba Lok Sabha mikhalda kariguma chaitheng amata pibangam loi haina MPCC ki president oiriba deputy chief minister gakhangam na phongdokre Manipur Pradesh Sabha dal na sinduna Congress bahunda pangthokiba nongmagi oiba state level political awareness thodopaki thoramda wapamasima na phongdokibani thoramasida All India Congress Sabha dal gi North East in charge PA Gurung MP Dr. Thoksom Maina amasung MP Thangso Baitesu Saryaki wangalu singna India da Congress Party leramdrabadi hiram khutingda chawkatpa thintharamgani phongdonaki Party asina matam sangna mara chairperson nama leibadagi chawkat lamjelda mangjin thabaleba ama oiraknibani Deputy Chief Minister ka khanamna Masabu Prime Minister Wagini Khaliba Gujarat ki Chief Minister Narendra Modi na Gujarat vote lepat ki badagi UP ki Banarasida lepnana bonari Masagi state phawba mikhal thengnaba kirba mioi amana Prime Minister Wagini haibasi miyamna bhap tadaba amasung wafamasi tabada nokningba phawre Manipur ki MP sit animak Congress na phangani hainasu jingnaningai leite haina mana phongdoki BJP na rule to state mayansu MP is the family. Congress is the only answer. I say, Prasasing Kundabante. Madigi Atoba can give example in Hajiko. Honorable Gujarat Chief Minister Sri Modi Magi Manasada UP the late Penicana Torise. This is one example. Mana Banaras to go. Leperi tal Joshi gam koni munadana jik wathong nari wari ko that means mana some the local government do BJP or national perspective te jinga pakani di masi yaro sin ko khangna Malemgi awana tarba musingi thawai kannana bhona bada mateng oinana irom sanu sarmilana International Committee for Red Cross Society ICRC da sel oina lupa lag mari mateng pangkhre judicial custody da thambagi matam loibadagi nganang nuthel irom sanu sarmila thadorkiba adu sakal gi office da makhatana sara henbagi khongjang sanction ki mana khongjang sanction liba poram pat leiba Samila Kanbalu sakal gi office tagi ngasi amuk nahuluna police na phajinki police na phajindringa gi mangoina na Sarmilana mamangda media singna mahakna ICRC da sel gi mateng pangkhre haina lana ko tokibadu pendaba phongdo pagaluna malem gi leitala amadi awana tarba singi thawai kanana bhona bada ICRC na loriba thodang asi chawi malem gi shanti propa Masina mateng oinaba amadi awana tarba sing mukharadang oribasu kanbada mateng oinaba haiduna sel oina lupa lak mari asi mateng pangjage ICRC da yaukhigada sanpam madu permission gi kuthang da sinajage phongdoki permission gi market gi sanpam madu amzugi president gumba makok thongbulu sing ba amada sinahaningi haibu wapam thambadagi amzugi president phangana horaki president masa achin mathabak khar lerambadagi phangbangam daduna president da pirunanabagi damakta ISTV news gi dex editor Richard Ranjan da oina kusindaki loinana samila masana sanpam madu karigidamak kusindari bano habigi matang da wapam kaya phongdoki अखोगी पैसा सिदबु लाख भरी हैबनी डॉलर द नतगा पाउंड दी लिसिंग अनि हुम मरी मुक्ता निना असीगी सेंथम खजिक खक्ता सी वादी खजिकता हैबसिदा मालेंगे तुम थोई ओरिबा अवाबा सैथेंग हन तौबा मीना कंट्रोल ngамदबा तुम दुदा आइसु खितां छबिया जाबा फांगनि मखोइबु तेंबांगो ngamjai haibatu ainganda phawjengba aduga muchu hairiba mukhoina conflict area ni dangerous area ni na hairibadu ekhoi lamsing hairiba sidagi hen tamchi mafamdadi work tawraga mukhoina admaina sambang khadana changba kijai haidana tawdana
ꯁꯝꯅꯕꯤꯗꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯣꯟꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯛꯑꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯂꯣꯕꯦꯜ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯄꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒ ꯑꯉꯝꯕ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯂꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯄꯤꯖꯕ ngasi Sarmilagi mapok numit oibana Sarmila kanbalupki maikaidagi momon leimana diary kolom amadi leina singbasing Sarmila du khudul tamki mafam aduda Porapat police ki OC Chandra Kumar na lusing batimamana Sarmila bu amana phajinna na honaki Sarmila kanbalupki maikaidagi Manipur government amadi India government na Sarmila gi matang da tawriba thong sing asi khamtheng na pende mahak pukan ge khalabadi matam khardang orbasu apspalo thopa yabani Fazin batargana matam supigi oina fazin labasu kaide ngahak litana phatok fazin tawba asi Sarmila bu kaibe pibani mak masana yana sahi tawdrabadi puba yaroi haiduna police ka kan mong da mukna baga loina penda bo pham kaya thamlaki piwa madu yorpatigi police ke additional SP Hussein Jamal SDPO mati hen bunupi police sing thomjin duna Sarmila bu namduna pharaga puki Sakal gi market gi yanung da phungdok tuna thingna bakan mong da hona ki loina Armed Forces Special Powers Act lothu Sarmila gi punsi kallu haibna sing ba kholau kya lauki Hadak pangthok kadoriba 33 suba Lok Sabha mikhalda bot hadaba yaraba praja sing mapung phana saruk yahanaba akhalaraba thawang kaya pakhatlagani haina Chief Electoral Officer onabagi sornang si Paumi sing da phongdokre All Secretariat ki conference holda pangthokiba NGO sing Civil Society Organization namadi Paumi sing punna pangthokiba interaction program adu da mahana makhata araduna Systematic Voter Education and Electoral Participation Project ki makhada miyamda Mikhal gi matang da bhap tahanna thabak ya leptana pakatli democracy sa palebak amada miyam gi mihutna sakar paibana mikhal haibasi yamna maru batangkak amani mikhal sada miyamna phaba mihut khanba haibasi tawdaba yadraba ithodang ama oire mikhal haibasi karino haiba miyam da ningthina khanna ba ngasigi interaction program ase pangthokpani lakatori 33 suba Lok Sabha mikhal sada miyam puna saruk yaminaduna niyom chumna mikhal pangthokna na hona minasi haiki Mayam da persuade to be right at what Madumel in what other Toxi was a Manipur India already the only voting percentage in Wagamani and 2009 the parliamentary election that percentage 77 Muyobi. What do you think that 85-90% if we are over the and after the democracy with the Brazil in Serbia, Haiba, Messier India from the Bush of Hoxana. Manipur state India with Mako participation, electoral participation, the young president we have here, the Magi, Chetama, Puna, Honorable Panjaba. Machine by NGOs and very expect of delivery. Haukiba February gi tang kun ga taret amasung kun ga nipan gi lona ba hingda Nepra Menjor mamang lekai da leiba mang masagi mayum dagi lupala kun lom gi sana mang khiba du gi matang da kana gumba matabu atamnana maming panduna police ta wakat khiba leite haina Dr. Nepram Punima ngasi Manipur Press Club ta pangthok pa pawusing ona ba mata phongdokre mana makhata arduna sana mang khiba ga mari lenana mars gi tang amada Imphal Police Station da wakat lubadagi police na yum gi thabak tawnana ba leibi ngangbam mema phar ga wang Chathaba Aduga Mahana Wakache Piket Kibaga Mari Lenade Permission on Abaduda Purimagi Mapura Gune Sona Mayum the second of a singer Sanahuran Kre Tangbang Biu Hakibani Madugi Matunina Police Nuts in the Mio Parat Kibani Memobu Paraga Wang Pong Chato Hakibalite like a club Abasumera Pavidasu Mara Labor Music Pavada Mating Pangbiu Hakibali Sanamang kibagi matang da lekagi mera pabi kaya nangarang phongdu ki wafam da Purima masana memabu pharaga atamna saifam naina police ta phuali haribasi aran bu wafam ni thong adu nuaite haiki Jiri Tupul Railway Line gi thabak suriba Coastal Project Private Limited ki supervisor ama sakang da sing nangarang bedang pung 13 rom taba matam da pha ki badagi mafam khangdra leire hari pha khaba supervisor asigi maming Subodh Kumar Dev sai kungamari jiribam gi khangbor Kasulbari dagini company sina Tausem subdivision gi manung chana leiba Kulbungi Leisabi Thel Tunnel lambi number 1 da thabak subani thabak supa masidagi mahaku phaduna pokibani kanana kari maram gi phakibanu haiba haujuk phawbagi oina di khangmangamdri Ningthokong Turial Mapal Ward number 3 gi lambi asi athuba matam da semjin biu haina lekai miyam na Ningthokong Kathel da wakat mifam chathakre
lambi asi phibam phatabana chatok chasinda khudong sadaba kaya thole athuba matamda lambi asi samjin biu hairi lambi sina mu karim te yanda lambi sa tu goro lambi si dagadi yang tu na athuba matamda ba mengi mai ge degi Public Information Center Moirangi Joint Secretary Kumam Robin gi yumda tha sigi tarani thogi nubidang da sakandaba singna bom langsindra pokai lamba thong yaning da phongdoktuna Moirang pansang lekai gi nupi singna Moirang lamkhai da wakan from chathakre Mr. Miyam da ke khang nang hanganu matungda sibumat thabak chathabidana nawa appeal tawri bom langsindase matungda mohana kairoi lekai da leiba noi karona ba ga mamirakta bom langsindase mohana tawbidana baina hana mayam lakhasu Hobism Manisana Mihat Kimatang da Assembly report ama Home Minister na thamnaba mihat asigi matang da sem kiba JSina dabi tori thanga singkha da ngasi pangtho kiba pawgi phumamada Home Minister na mihat ki matang da tham kiba phum amada URF na sengdor kiba amadi achumba khangri phawba mihat pasing amadi imung manungda thabak pakatana ba media gi kuthang da khangalak pagi matungina JSina khanaduna mihat asida chanei hariba binod ki imung manung tamthok pagi phirep adu handok lai case asiga mari lenana asengba achumba mihat pa puthok ain gi phampam thokpa chara pibiu haki matik chama praman ga loina ba asengba mihat pa ama phangdri ba wa hai wai badu handok sare ha wa pham ase myam da khanjani ha tare aga phangba puthok ngam na wi da mutta je si amadi thana singha irga club loina na labdam si praja singa loina na manipur government gi mayokta aikoi khongjang kya makhan makha kya khongjang kya singhin ra asengba mihat padu puthok na ba sanghin jaragani ha Mamang sahi November tang tarukta Sanapati district ki Henbung dalaiba break farm da tabak suba satkibadagi thiba khangdra rakhiba tobung khok awang lekai dagi kangusam satraje chayung phugmanga apokpa leikidraba tomsa thasi tang tara da mayang khang chingdagi siba oina phangkiba dugi matang da Miana sida chenaba musing matik sawa dandi pidrabadi akan khongjang kaya changsil lagani haina misi asigi matang da sem kiba JSina khangalani BJP Manipur Unit ki Executive Member ORMB o Indira Lakadori Bataratruk Suba Lok Sabha Election da Inner Manipur Parliamentary Constituency Independent Mirep Oirgani Hiramasiga Mari Lenana ngasi Indira Election Committee na Sinduna Lamyan Basangyan da Miyam gi mapang thokre Maduda hana Manipur State Human Rights Commission gi member Oiramba RK Rajendrana Lamdam sigi nupi mirep kaya MP oina satkhrabasu lamdam sigi karigumba kanaba thabak amata pakat pangam lamdabana miyam gi damakta kathok mabi o Indira MP oina thaduna lamdam sida awon bapurak haki o Indira na lamdam sigi nupi singi phibam phaganhana ba sothana lerba Manipur bu chakutpa awon bapurak ba mahakna Lok Sabha election asi thengna ba phirep lobani phongdoki Regional Business Office, State Bank of India, Manipur na Tayal Patalaiba Children Observation Home, Amadi Children Home Gangang Singda, LED TV ani mating pikre. TV ani adu office sigi maketi Assistant General Manager Lumkim Thangboina angang singidamakta Social Welfare Director Eli Bobi amadi Deputy Director TS Joy Chandra da Kushinaki. Assistant General Manager Lumkim Thangboina Pongdok Kibada SBI na India da Ladiba Sotraba amadi miyeng Sambibo alabangang singidamakta yai patorang kaya pakatuna lakni. Ngasi piribo mating asisu Thawang adugi saruk amani khawroliba angang sing tumgi mirol gidamakta khwaidigi hena maru oiba musing oigidaba maramna makoibu wata padana ba yengsin biba mathau tai phongdoki Children should be given the most important place in our society. In this connection, I would like to mention that State Bank of India has been always pioneering for the cause of the downtrodden, underprivileged, and helping the minorities and along with the societies which have not come up in the mainstream. So all over the places and everywhere we have been taking these responsibilities, including our commercial activities. Rimski Immunohematology and Blood Transfusion Department kusam naduna Palace Compound laiba Advanced Specialty Hospital and Research Institute na sinduna ngasi idan tobagi thorom ama hospital sida pangtokre Advanced
hospital gi doctor yauna te staff singna e pinaki thorong mari lena hospital sigi medical superintendent doctor konjang mam gunabantana lanai hospital oibana analying chathabada tangai fadana e chalakpada rims amasung janims blood bank tagi lawraga sizinari lawutabak lawraga mention bagi tabak hantabana maram oiraga e bibigi thormasi sinmani haiki blood after low was this the moidigi lem na lugunate koi donor process bani ado isa ardo hena mara sena hena tungi transfusion kamuda besengi yen khalaganda kudung sabe hendana ba rims ki department of immunohematology and blood transfusion sigi professor e maina takni ru matungina sigi blood donation camp se advanced hospital national center ki maikedik sinjabani yausang kumaiga mari lena sangai parudo leiba bodun maruti garage da garage sina ngarang dagi hona maruti car singi oiba free servicing chathakre nini chathakada ba free servicing asiga mari lena garage gi proprietor na yausang kumaina lakpada mi amna harauta amna kumai pangthok pidana ba amadi section na gari thobina na ba appeal torugli RPF PLN kungamari suba samra filski mathakta haukiba mas tarama thoida kambang khulen mayada mai pana lanthengna kiba madi yekna singi kujukulai purakibada saru yakiba lanmi singi maphamda KCP MC gi Central Security Council namasung lupasigi fingang lanmi gi makedi gi kakumna bulagni lupasigi Secretary Information and Publicity Pakhomba maitina thadrokpa cherolamada thodo asina lamdam sigi ning tamdal hoda achauba inot amba piba ngamlagani amadi matung tabada sumai pakpalan thing kaya chatharakigani habiga chepathaza thamli amoromda India gi diplomatic strategy gi makhada buffer zone asida leiriba ngak chau thekpa miyan siphasing na lamdam sigi nupi kaya bu makhoi gi khulai oina sijinnaba amadi nupi oibigi ikai khumnaba manghan biba kaya lup asina thengaduna lakli Minu thongda leiba Assam Rifles ki transit camp ki commandant AK Ranana lamdam sigi nupi kaya bu camp manungda pusinduna mayai kawachinjak pizaduna nupi obigi kai khumnaba manghan biba amadi lamdam sigi nupi gi obigi phajaraba ikai khumnaba bu lukmaida haptuna masagi jat jontholubi nupi singsu lup asina masak maming chapchana khangdukpa ngamle hari kira masida lup asina miyang changlagani hari National Health Mission Manipuri Makada Impal East District Health Society na sinduna lem na laing bagi thorma mga si Impal East ki manung chan batakelda district asugi DC Amzoy hodokre thorma da DC Amzoy si medical officer Elaso SDO Sonia amari Impal East ki DMO case in the namaru ba nursing one saru yaki wangan ki pasing na pongdok na kibada haksang panalay bahay basi yam na maru iba mani health ka mari lena na piba wakalo sing prazamiyam na kangzin biu haki DCM zoina tongan ba awareness program kaya da prazamiyam na saru yabagi trang hantari basi labak tibani bar sakana skim sigi makata piba kudung sabasing prazasing na lawdra badi kanaroi hai ki baru na liam na lain bagi kemba tu da tongan ba ana lain ki kudung sabam mioi samga hen bada lain ba piki han supongdoki State Bank of India Thobal branch ki banker clearing house Deputy Commissioner Thobal Tiranjitna SBI Thobal ki campus ta hangdokre tormasda RBO 5 ki Assistant General Manager Thangboy Lumkim SBI Thobal ki Chief Manager Sudip Kumar Datta Susabyaki clearing house si hanglabani na district asigi miyamna hana thengnamba transaction ya waba madi matam chalba du kon mangam lagani hojabji ki oina manual oina torbasu athu matamda e clearing system ki upgrade tawna nam honagani haina Thangboy Lumkim na phodoki DC Tiranjitna clearing house ama leirabani na district asigi miyamna hen account handopakalo na deposit tobiu haki Wagwe police custody da Thodam Digbizoi Sikibagi Matangda Minister Okram Ibobina JAC da Thazaba Pirakkibu Wafam Singh Thabak Oina Pangthorpada JAC na Thagapa Phongdorogli Makatana Misi Asigi Matangda Chumba Singh Ningthina Thigalaba Matungda Thabak Pakhalakani Habagi Thazabasu Thamlagli International Day of Action for River and Against Dam Gamari Lenana Kodak Turel Kalu Ithai Masung Kodak Dam Muthalu Haina Tongan Balup Alapum Active Amko Ipsana Singman Sinduna Toromama Kodak Ningai Panjing Sipang Tokre Toromasi Mapitel Dam Affected Villages Organization Citizen Concern for Dams and Development Center for Research and Advocacy Manipur Amasung Committee on Protection of Natural Resources in Manipur Nasu Puna Sinduna Rivers Degi Torom Thobal Turelgi Rihat Kulda Pangtopagal Lena protest rally Amasu Satki Toromosda Mapitel Dam Nasu Olaba Kunja Singh
CCD ko chairperson Aram Pamai Secretary Joseph Manas Jingbasing Saruyaki Mipumasina Tobal Turel si Akobigi Amasung Turel Mapanda Taribasingi Puari Horopam Nat Amasung Hingan Bigilambini Turel si Kanbagulena Masagi Laser Isel Vandana Honagani Hosik Mapitel Dam Sabaki Tabakasana Kobigi Amasung Masiga Kobita Kundariba Miam da Chauna Amangata Tole Maramaduna Damasin review Togadabani Haina Takshili District Transport Officer Bisnupur Simon Kesina Thatur Pachol Wagi Matungina District Asigi Waynasu Lakli by April Tang Kuntra Pawagi Manunda District Asida Ladiba Gari Anoba Amadi Ariba Kudimak High Security Registration Plates Nagadabani Hari Kargo Plates Singasinimit Asif Hawagi Manunga Sinadravadi Motor Vehicle Act 1998 ke Section 53 Amasung 54 Gi Makada Angi Waiba Tabak Local Hari Bob Secondary Manipur Loba Class 10 yang siaru numit ki angka top numit asida Lilong High School Madrasa gi mahiro yamasung board ki marakta irang top dagi parikha pangtop dapan moikre board ki flying squad na tonglakpa Maruti van amasung Alto car amatugai kre todok thokam dagi phangba pauda board ki flying squad na center sida aranba pambai seasoning haiduna mahiro nupimasa amat tantok patagi wantharaki madudagi irang adu horakibani matungda Lilong police laktuna irang laksan ki Tobal Police ki Additional SP Dr. Ibom Sasulaktuna irang laksan ki Exam ningthina pangthok naraba koina yengsinba chatpa board ki kangbu amagi gari Lilong Higher Secondary Madrasa Center da exam ki khongbal chenba singna thugaira khiba thong lebak masa ta dabani haina Joint Students Coordination Committee na yaning da phongdurli KSG office ta pangthok papaw gi mifam amada committee ki convener TS Premanandana asuguma ka hirma thabak singda chenaba sing sakana thugu matam da phagatun action khot kadabani ko convener angamana handak CBS ki question mangjong na phalamba amri Lilong Center ki thodok asigi matang da action lokotrabadi committee na tumina leiroi haki Lairiba Education Department su Hujik tholi balaina asiam na line logo sumloi maramaduna masigumba note tawbada chenaba note pisan bada chenaba amadi unfair means sinan bahonda bada chenaba oja sing amadi mioi sing ase masi amadi mahiro sing da masigumba sapchaba dandi ma ikoi piba ngam namagi damakta state government amaroina ikoi tonganba unfair means sing ase thingnabagi damakta ikoi tonganba policy ma siama kanda ek amasana kanda aran ba tawba yadi hai basi masi amna thuna ikoi thingma ngamna na ba amari tawtana ba ek ama sembi na ba mari laina ba state government ki authority de khangan jari board na loba class 10 gi ngasi arubun mita students like Manipur gi Human Resource Secretary marang them marang bana luching batim na exam center sing da chatuna yangsin khre apaba khuna ema oina ba matik sab mahiru sing puthokna na bagi pandam da likasne lokhot ki ba thabak thom sing da mateng pang ki ba khudum pu thaga pa phungdorali Manipur University na loba VCOM BSW BTT amadi BFT gi ahanba semester examination 2013 gi phal lauthok le Yausang kumaina kunai da mangala liba kaya sikharda orbasu kanana padam da yausang kumai ga mari lenena sana khona bagi thorom kaya ama pangthok nari adubu yausang ga mari lenena pangthok liba sana khona bagi thorom sing asi maung maril tana sana bagi oiba achumba wakhalon lokhat pagi maung da pangthok libra haibasi yengsin mathau tare hana hirikongi cherola bra phongdok li sana bagi mingda harau kumai pangthok chauthon ba maung da ka hena seltingan ba kunai gi semilon ka hen ba tobi da fai Yausanggi pataba hantahan na ba hona raga pataba sroksing hantahan bangam dabagi mawang amasu uba phangni leka club singna sports hodopagi mingda loudspeaker sujna duna kangla dagi maida logduna silliba singa miyamgi lambi chathok chasinda akaiba piri kanagumba lekaina sanabigi mingda hian basading tawduna fashion ama oina tawnarak pasu yawakli Piwam kaya si yang laga yausung sports ta seng ba sanabagi mami ama sung soidana tahansi kahena sading tawgum si hari luang apok pam mami ko na putok da Manipur digital film kombidegi yai patoni thorong masi wan lekai deliba LPG service ki office complex ta pangtok re romatu da IGP manglem jaw director gills ki vice president mangol jaw yauna film gi miyo kya na saru yaki film asigi director amadi story screenplay na biz guptalai samni film asigi producer W Tombina putok da film si Thai, Bengali, amadi Myanmar yauna tuan ba loan mangada handok tuna international film market mapam kan mangamna na bahona gani haiki
Amarumda Tahal film na putokadaba mga suba Manipuri digital film Mera Thagi Sanare ngasi news sekondali Veronica digital studio yada yafet thoni thorom pangtokre film su director na Kishore Kumar ni story screenplay amati production na Anup ni yafet thoni ki thorom da film mi ka saru yaki Amarumda Jais film production gi Manipur digital film ama ima angaubi masigi yafet thoni thorom ngasi malom tunhel kurapung community hall pangtokre film segi story screenplay amde director na Jiban Haisnambani producer na Jibon Latani thomadu da ISTV network ke president Khamba Salam Consumers Affairs Food and Public Distribution Commissioner Y Tham Kishore amdi OSD RK Binoy Namaru ba miyo singona sal yaki Y Tham Kishore na Hyderabad live film city gumba ama Manipur da thamani magi apam phongdoki OSD RK Binoy na Manipur da film bi thabak tori miyo singi phibam phagala pada nungai ba phongdoki ISTV network ke president Khamba Salam na Manipur da matam ngana sappi hainabi leitriba se lebak thibani masina thabak ama pangthok naba honabada khudong sadaba kaya mayok nei haiki Manipur Truck Owners Welfare Association ke secretary Oiramba Yambem location leikitabada association asigi executive member amadi staff sing awa phondokre mana leikitabagi awa phondopgi mifam ama pangthok tuna leikitabagi thawaina english na leiruna minute ani 2 minute leptuna thongni ki Fraternity Welfare Association Noem Thong Nambul Mapalgi President N Ibobina Luching Bulup asigi miyoy mangana sabat team amana Shadul Tribe Demand Committee office talaktuna demand asigi matang da khanakre committee ki khonggang sogot pagalona committee ki fund oirable lupalasi mga mating pinama buthag pa phongdorli Regional Division Namadi Impal West Police Commando ki apun bakangbu amana tongam tongano from ahumda sathaki thiba humbagi thabakta UZ mga fari hari PIB Defense Wing ki charol amana pagalaba singadudi pepa ki thinam abung KYKL ki Gandhi URF ki oinam dhamen NSN ki ningarung rongmai Top Azad ki MD Akbar Ali Kawi pagalaba makui mga police station nakre hari Uzmakatana sana ko abigi Paulo bis Sanabigi Pau Pizari Youth for Social Change have a team that Kalai Park Students Association na Sahi Huding Leptra Satrakpa Kalai Mega Sports Festival Sahi Sigi Oina Mapal Kajebung da Omluk Suba Kalai Mega Sports Festival Pangtok Lagani Festival Manung da Kanagumba Loop Organization Amatana Ban Blocket Tobidan Naba Association Sigi President TS Premanandana Pungturakli Nasi Kesapatare by Association Sigi Office the Pangtok Kiba Pomishing Unabada Mahakna Makatana Pungtok Kibada Hayang Dagi Hogadoriba Festival Asida Masana Mari Football Marathon Kang Amadi Chabida Ato Ehen Tanagani Football Masanagi winner Amadi runner da Lopal Sing Kunamadi Taraga Manga Matangshina Marathon race da Ahanba Anisuba Hum Subada Matangshina Lopal Sing Kun Lising Taraga Manga Lising Tara Aduga Kang Masana da Ahanba Anisuba Hum Suba Amadi Mari Subada Lopal Sing Tara Lising Taret Lising Manga Lising Hum Amadi Chabi Masana da Ahanba Anisuba Amadi Hum Subata Abdu Lopal Sing Tara Manga Lising Tara Amadi Lising Manga Cash Prize Yauri Marathon race ki lamthapam Kumalapad ki hockey stadium da Oigani Sports Festival Simai Pana Pangthok na bahona badalam damasigi Praja section Kudimananga Mamating Pangbiu Haki Hayang Hogudol Sports Festival da KSA ki President KS Premananda MLA TS Bisozet Amadi TS Sam Kumana Thoroma Pusing Oigani Lema Pokpam Apun Basanoi Lupna Sinduna Lupasigi ground Team Tratum Saru Yaduna Satariba and Chandrasekhar Memorial 9-man aside open football tournament ngasi sanaki match ta Aromio Epsina Lasan B Lema Popom goal ani madamai team pikre Sombung Gram Panchayana sponsor Tauraga SKYC Sombung Kabui Kunjau Sinduna Hayang dagi team ni para Saru Yaduna ni suba Sombung GP level football tournament hauragani Khorom Youth Welfare Association Sinduna Thasigi Tang Kungamatuagi Kungamari Pava Ahanba State Level District Wise Open Volleyball Tournament Association Asigi Ground the Pangtolagani Winner the Lupal Singh Tara runners of the Lupal Singh Tara Best Satter Amati Best Player the Lupa Samanga Pigataba Tournament Asida Sarugani Club Association Singna Thasigi Tang Kun Pavagi Manunda Entry Pre Lupa Entry Pre Lupa Chahumga Lunana Form Tazilakuna Kangalagli Anisuba General Corporate Football Challenge ngasi Nungthil Group G Yaruba match sanaki bada Ras Brigade Sanurusina referee decision Prem Day Haiduna
ngahak charang na mathokre TS Birchandra Singh Football Academy amadi Hero Foundation sinduna academy asigi ground da team ni puna sal yaduna sathari anisuba Geno Corporate Football Challenging ase sanaki ba match ta Raspri amadi Indiber goal ani janudana draw sakre team manibangna group ki winner oinaba yamna kanna sanaba horki an half kilometer da Indiber ki free kick ama kaurpada Raspri ki defender na penalty area manung da ball handle Tawi Haduna Center Referee na penalty piki. Dizunadu Raspberry Sanur Sing na plan the Center Referee complaint over the king hak Sanabaleki tung the match at Makasataki. Football Challenge Asigi Group S Garaba match Sanaki Babinana LYS Group Pu goal Ani Sunu the mighty Pikre. The Babinagi my papi goals in the Jimmy Kazipna Ahan Bahaki Kunmatoi Amasung Contrani to Subminute Chanki. Yaksang kumay manungda All Manipur Working Journalists Union Amzu Sindra say kuting ilep prasatak pa Amzu Sports Meet hayang dagi horgani. Ahubunimit kya yuk pungipan tabada Tots Rally Chengani Amzu gi makada media person singna Rally asida saruk yaba yagani hari. Thasigi tangtarani thoitagi Society for Disabled Persons Manipur Sindra Bisnupur Mini Stadium da Chatarakiba differently able persons sing over district sports meet Bisnupur district ki DC Simrena Athoibu Mitung Oiduna Loshin Kre. Sports meet asida football athletics amati masana singda to hentanaki mokok matang tarba singda manamatum sing su yentoki. Hauzik ngasin nomi okiba ainga sagi pau pujari. ICA lampel patagi phangba pawgi matung nanga sigi khwaidagi sakiba si Celsius degree kuntra dasmik ahum oki. Khwaidagi inkiba changna Celsius degree ahum dasmik tarukni. Nusati Obising Malgachang Ayukta Chada Marfutret Waiki, Adogan Numinum Matung the Chadani Pumanga Waiki, Nong Chukide. Loshalapadamuru Pau, Amukan Pizari. Delhi the Congress government Tubana, Lakator Balok Sabah Mikalda Kariguma Taiting, Amata Pibangam Loi Haina, MP Sisigi President, the Kangam Napundokre. Malam Yawana Tarba Musing Tawai Kanana Mohana Mating, Wenaba, Irom Sanu Sarmilana International Committee for Red Cross Society, the Lupa Lak Mari, Mating Pankre. Amadi, Taratruk Super Lok Sabah Mikalda, Razar Singh Mapungpana, Saru Yahanaba, Akanaba Toranka, Pakalakani Haina, Civil Election Officer, Navigation of Pondokre. ISTV Pauming Tabiri Singh, Amukana Kurumzari.